Эфирде Республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн жақсы болсын, бөлі жолдастар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылайыңыз, егер теңің яқ кісі болып шықса деп аталған біздің радио беруімізді. Банк карталарман онлайн кемінде болдыратаған алсудырлықлары ақында сөйле бір-екі көрінесілерді қарияңыз. Алсудырлыққа, ақшаға таза ниеті болмаған инсанлармен біз құры орамда базарда расып қоймаймыз. Сөйле шақты бір кесек инсанлар яңы технология амалларман пайдалана келіп, еңіл ақшадың табу йолларын виртуал майданда да іздеп тапқанлар. Ем өкінішке сол қара істілер мен кәрлемеге шалсадылар. Әсілі болса, бізім радио талаушыларымыз интернет арқалы қайды қара ісілер болатағаны, ем сол йолларды қалай болмаға керек ақында бір-екі есіқларын қарияңыз. Сервис білдірулермен болатаған қара іс. Егер қолдан алаяқ болып тұрған мүлікті, яде басқа мүлікті, ят әдемге сатаяқ уақытта, бөтенде бек тешкерулі болыңыз. Неге десеңіз, таза ниеті болмаған инсан сізден телефоныңызды, яде карталарыңыздың құры номерлерін алып қалмай, картадың екінші бетіндегі үш санлы болған кодты да алмаға ымтылысы болса, аңлаңыз. Сіздің алдыңызда шынты ақшаға қолы сұқ әдем. Сонадай әлде нет бе керекті. Қолдан яды интернет арқалы сетінен алаяқ мүлкілеріңізге бек тешкерулі ем сақ болмаға керек ақында бір тақиқаға да мұтпаңыз. Әрдайымда таварларды белгілі сыналған адемлерден алмаға қараңыз. А интернет сервислерден мүлкілерді алаяқ уақытта сол сервис қара тізбеде барым яды йоқ екен біліңіз. Социал сетінде яды месседжерде болмаға болаяқ алсудырлықты қарияңыз. Айтпаға, мынадай көрініс, сіздің таныс юық болған әдеміңізден білдіру келеді. Тез болып, менім шотымға мына қадір ақша жіберіңіз деп, бек әжейіп болған мәнесімен. Сонадай білдіру алсаңыз біліңіз, сіздің юық болған әдеміңіздің аккаунтына бұзғыншылық етілген ақында. Көбінші әлде ақ ниетсіз әдемілер белгілі айтырылған брендлердің яде икон компаниялардың атларыман сізге білдірулер бермеге шалсадылар. Айтпаға, мынадай білдіру келеді. Сіз бізім игі клиентлеріміздің бірісі болғаннан себеп, бізім фирма кәретіп сізге деп көлем ақшалы кредитті бек төмен аз процентімен сізге сауғалайды. Яде, ең игі банк арасында клиент деген конкурста компьютер сізді белгілеген, ем көлем ақша сауғалаған. Сонадан себеп тез оқ бізге мынадай реквизитлерге өзіңіздің паспортларыңызды сынылсыңызды ем басқа банк счетының еберіңіз. Егер ят әдем сізге икон компаниядан яды брендінен атылған хат еберілі болса, біріншілей сол компанияды брендтің официалы сайты кіріп, реквизитлерді ем басқа кереклі мағлұматларын тешкерулі оқып, оқыңыз, соң ой тоқтас етіңіз. Сонады әлді нетпе керекті. Таныған әдемінден бек әжейі білдіру келе қалса, тез оқ, юқ әдемге тел соғып, әлін біліңіз. Танымаған әдем сізге қайдейді бір құлық тапқан ақына білдіру еткен болса, аңлаңыз. Тегін пыслақ тек қапқанға салынар. Қапқанға салынар.
Электрон почтасынан кайды тиесілдік етілмеге болайға ақында мысалы қарияңыз. Электрон почтасынан сізге хат келе қалса, лотереяңыз автоколик ойнаған, еде бағалы барғылар ойнағасыз, іс құлықылар, үйкон ақыларман төленейік, әмсондай басқалар, алсыздыр кісі бі бәрі затты да етеді, сізмен дек юықтан сар үшін. Әлбетте хатты оқыған үшін қиындықлар тумаяқ. Ama hattın sonunda tömende yazılgan rekvizitlerimen siz paydalansanız, sizin kompüteranızga ya da telefonunuzga zararşı virus öz ızın kaldırayana şek yok. Bölde net be gerekti. Aytı ozayak. Электрон почтасында кар етіп, спам фильтр орластырады. Бұл келістірмедің мәнесі шекленуілі келген білдіруді ұслап қалдыру болады. Белгілісінші, икон айтырылған компаниялар көбінші әлде язуында, мағлұматларында яңылыс бермейділер. А ақшаға қолары сұқ болған бір кесек инсанлар язуында, таварында сертификаттың мәнесін ашықлап, етіп көрсет алмайды. Ене сонлай шекленуілі мағлұматларды сізді бек сақ етпеге керек. Сонадан себеп сонадай ялған сайтлерге өзіңіздің реквизитлеріңізді бермеңіз. Сайт клонлар. Таза ниеті болмағанлар, инсанлар белгілі сайтлерді өзіне көшіріп, сол қара іспен кәрлемеге боладылар. Айтпаға, сайтпан пайдалана келіп, сіз онлайн кебінде кредит алмаға үлгірдіңіз. Өкінішке сіз фишинг сайтқа түстіңіз, деп айтқанда сайт клонға. Ем сол сайтпан клонман пайдаланасыз. Біліңіз, сіз непсі құрлардың қолына түскеніңіз ақында. Не етпей керекті, сонады әлді. Әр дайында ес етпей керек. Браузердің адресіне сайт клонда көбінші әлді яңылыс беріледі. Алған таварларыңыздыға төлеу етіңіз қоршаланған байланысларман. Ем сайтті жазылған іштелікті бек тешкерулі оқымаға қараңыз. Смартфонман болдыратаған асудырлар. Сөйлегі уақытта бек көп яңылыс программалар, ясыртын көзге ілінес етілмей, білінмей мобиль банкыман қарсып келмеге де болады. Емсіз сол яңылыс программаман пайдаланасыз. Не етпе керекті сол әлді? Әр дайымды телефонларыңызға қосымшаларды, деп айтқанда приложениелерді тек официалы болып беркітілген түкенлерден алма керек. Ем сол қосымшаларды кім ем қайерді түзілген ақында біліңіз. Официалы банк қосымшасында банктың өзі көрсетілінеді. Әр дайымды телефоныңызға орнастырая қосымшаларды бек тешкерулі қарасаңыз ода пайда. Oh,
Asız as soğuken ay Anasız ot boz eken Anasız üy boz eken ay Anandan kos üy eken Senem Сабантуй Савлай Нугай Халк Байрамы Нугай районының Икун Халк ауылында 26-нан 28 августында узаяк Амалама Карашай Шеркеш Республикасын 100 йылгына Нугай муниципал районының түзілгеніне 15 йылгына багысланыяк. Сабантуй ол тек оңыз байрамы тул, әлі Нугай халқының маданиятыман, оның милет әдетлерімен танысуға амал. Байрамның қонақларын халқ спорт ойынларын арқан тартысу, тасты ату емезгілер, саният ұсталарының концерті Нугай қаралдының қарау, ауыл хазяйсы үшілерін, интеллигенция әлшілерін, спортшыларды қошлау, онан басқа түрлі конкурслар, соның санды лотерея билетлері тұлаяқлар. Амаламады Россия Нугайларының федераллық милет маданият автономиясы эм Россияның милетлер ісілері бойынша федераллық агентствасы ұйғынланды. Баулардың майданлары кеңейтейік. Қарашай Шеркеш елінің басшысы Рашид Темрезов Шабдал, Персик баулардың майданларының кеңейту ақында тоқтас алған ол оңыслықты өстіру мұратты болдырлаяқ. Яңы алынған тоқтас байланыстан Қараша Шеркеш елінің баулары предприятиесі регионлық правительстан бірге үйкон шабдал бауын ол тұру үшін яңы участок іздеу бойынша құлықларды бардырлады. Майданы 1 гектар болған бірінші шабдал бауы республикада 2020 жылда ұлтыртылған едім. Біздің регионымыз үшін бұ экзотикалық еміз ерім климатқа ақырынан келесе де 1 гектардан 1 теректен 10-15 килограммға юық еміз береді. Бұ емізге аяулы қарау бермеге керек болады. Неге десе ол қайбір химия семіршкелерді ұнамайды. Сонан себеп біздің тәтілі шабдаларымыз 100% экологиялық яғынан таза. Емістер боладылар, қолман дейладылар. Қараша Шеркеш ерінің баулары предприятиесі промышленнес өлшемінде шабдалларды өстіру бойынша басып эксперименталлы кепті Россияда бірінші предприятие болады. Бүгін эксперимент етімісі болдым. Тамамын өзіңіз көресіз. Ондан басқа біз Қараша Шеркеш ерінде шабдал бауларын кеңейту ақында тоқтас алдық. Сүйткенде оңыслағы өсейік деп белгілеген юртымыздың басшысы өзінің телеграм каналында.
Бүгінгі күнде Россияның 14 субъекті, соның санында Қарашай Шеркес Республикасы орманды янландыру бойынша еллық план көрсеттінлерін толтырғанлар. Құлықылары экология мүллет проектінің орманларында сақылау федераллық проектінің қалыбында озғарылған. Сөйтіп Қарашай Шеркес Республиканда орманларды янландырудың майданы 3 гектар ерді билеген. Ondan başka ormanda yanlandıruğa demevlesi boyunca kuluklar bardırladılar. Sol ıs 5 gektar yerde başarılgan. Közgü şakta tağı da 18 gektardan artık maydandı ozgarmağa balaulaydılar. Karaşay Şerkes Respublikası'nın bir yorukta 5 rayonda Abaza, Adıyha, Bilha, Bez, Noğay, Empri, Kuban rayonlarda masaklarda oruğa kırskener. Bugünkü aul hazyaistva organizasyaları, em kristiyan fermerlerim, hazyaistvaları 30 mından artık tonna aslıqtı yığanlar. 2022 yılda barisi 82.054 gektar yerde masaklarda yuqarılangan. Aytpağa olarının 21.712 гектары күзгі бидай, 2.719 гектары күзгі арпа. Деп білдіреді Қарашай Шеркес Республикасын басшысының эмправительствасын пресс-службасы. Бәлі ұлыслар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.